первой студенческой ужъёсы, дипломный спектакль «Гроза». Васнецова, Кабаниха, таиз мон, Дикой. Леонид Григорьевичлэн тодэ ваёнъёсыз бадӟым книгаен но тэронтэм. Таиз туспуктэм Ленинградын театр училищеын дышетскыкуз лэсьтэмын. Со 50-тӥ аръёсы вуттэ. Соку Марий Элысь вуэм Ижкарын механической училищеын дышетскем пияш ассэ театр ӧрын утчаны малпаз, экзаменэ лыктӥз. Садовниковлэсь «Пань-панькотэм нянь» серемес кылбурзэ лыдӟисько вал. Кин монэ чыжыны косӥз, чыжы гинэ но мон ӧй лыдӟы ке. Учко, лыктӥз сыӵе бадӟым каблукаос, верасько, уг дэри шуса. Каллен гинэ со мынӥз, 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 йыр вылтӥзы ортчиз. Мон лыдӟемысь дугдӥ, соос кылзӥськемысь но дугдӥзы кадь, кин мыным йӧтоз ини та шуса. Йыр вылтӥ тотч гинэ комиссия бӧрсьы усиз. Ой, мон капчияк лыдӟи но, азьлань, ну, шуисько, табере уз басьтэ ини монэ. Басьтӥзы. Дышетсконзэ йылпумъяса, Удмуртиысь театре вуиз. Яратӥз сценаез но учкисьёсты но. Сцена но, учкисьёс но яратӥзы сое. Но Романовлы, мылпоттэк ке но, мукет но сюресэз ортчоно вылэм. Обком партиын мыным шуо: кызьы тон, удмурт, высшее образование, культураез тодӥськод ини, тон сяна кин министр, оло луод министр бӧрысь сэре. Со соглаш кариськиз лулчеберетъя министрлэн воштӥсез луыны. Ӵапак со аръёсы Романовлы луыса Высоцкиен пумиськон но радъямын вал. 500 артистъёс интые сюрслэсь трос люкаськизы, тодаз вае Леонид Григорьевич. Вераськон интые 2,5 часлы концерт пӧрмиз. Но министерствоын кема ӧз чида, выльысь берытскиз театре. Со паймымон воргорон. Мон сое кемалась тодӥсько, солэн шудэмез вылын асьмеос ваньмы будӥмы. Со не только паймымон артист, но и режиссёр, со главный режиссёр луыса кема аръёс ӵоже ужаз асьме национальной театрын, и солэн пуктылэм спектакльёсыз, а со туж быгатыса национальной произведениосын ужалляз, инсценировкаос лэсьтылӥз прозаосъя. Вот соос вообще удмурт культуралэн историяз кылемын ни. Министрлэн кылъёсыз борды ватсаны луэ на дыр: Леонид Григорьевичен 50 котыр спектакльёс пуктэмын, 300 пала рольёс шудэмын. Мукет сямен вераса, ваньзэ, кинэ поттэ вал шудэмез, шудэмын. Туэ солэн туспуктэмез культура удысысь мукет вить ӧнерчиосын ӵош лулчеберетъя министерстволэн данъян пулэз вылэ интыямын. Нош со ужез но быгатонлыкъёсты дунъясь но данъясь, азьпала мыныны ӟигар сётӥсь эшшо одӥг амал. Нош азьпала малпанъёсыз но мылкыдъёсыз удмурт театрысь яратоно артистлэн уно гинэ ай. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».